Kaunti ya Meru ni kwa Munini wa mutongoria wa bururi Daktari William Ruto abire hema yake ya kiuteti kuria ndereti yocenjia wa icunjĩ imwe cia gatiba no kuria wa kumatha kwamba yumiririe na njĩra nene. Akiaria na muingi, Ruto ni augire we hatire mundu aracogera riria araregana na mubango wothe wa gucenjia icunjĩ imwe cia gatiba mukenya wa gikiro giathi atambite kumurikwo kurianireire ndegutiga kurekereria miario ino. Ukilipa ushuru sisi wote tutaongeza walipaji wa ushuru, tutakuwa na pesa nyingi Kenya, hatutakuwa na haja ya kwenda kutafuta madeni kwa watu wengine. Saa hizi ni kwa sababu watu wachache kama wewe ndio munalipa ushuru peke yenu. Hindĩ riu ni onekire gukirira ng'etheri yake aria makoretwo magicokanirira mari na muoroto wa kuhoria kioneki giake gia gukaingira thingira-ini wa iregi thutha wa githurano kia mwaka ukite, akiuga ni acerere. Ameona vile nimezidi na kukuja kanisani, Mungu amezidi na kunisukuma. So wengi wameona pengine kuna maneno huko kanisani na wameanza kutambua ya kwamba Mungu ndio kusema. Mambo ya kugawanywa na kuleta mambo ingine ya kugawa Kenya kwa misingi ya kikabila, au ndio tunayataki. Nake mutongoria wa ODM Raila Odinga au mwena wa Nanyuki kaunti ya Laikipia thafarini ya kumathonyete baru kuma kuri muingi wa gicigo kia Mount Kenya. Ona gutwika nderero mukania wega kana ni agakorwo kihitaitano-ini kio president ndia githurano kia mwaka ukite, Raila ni augite ni hariirie kurutithania wira na muingi wa gicigo giki kuria ningi ahunjirie ciĩgiĩ urumwe wa bururi. There's no better time than now at this time when we are facing an election that we should as a people of Kenya come together and unite. Ndumiriri otaino ya urumwe no yekinyireirio ni mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi uria uma mwena wa Girigiri kaunti ya Nakuru. Na tunasharia amani, tunasharia umoja, tunasharia taifa nzuri, tunasharia biashara yetu iwe sawa, ukulima wetu uwe sawa. Tutaki kuongeza ma-IDPs. Kwa hivyo hata watu wakiomba kura tufanye kwa amani na kuwa kwamba hapa tunaishi jamii zote. Mtu ya amani ni huyu Musalia Mudavadi, kwa sababu chama kinaitwa chama cha amani. We want a kibaki moment, tupigie Musalia Mudavadi kura. Na urere bururi uhana ta wigirite hinda-ini ria kambeni, Ateti no kumatha maramathonyete baru kuma kona ciothe cia bururi meharĩrĩinĩ ma gĩthurano kia mwaka ukite.